Incline ton oreille, Éternel, réponds-moi, car je suis malheureux et indigent. Garde mon âme, car je suis pieux. Mon Dieu, sauve ton serviteur, qui se confie en toi. Aie pitié de moi, Seigneur, car je crie à toi tout le jour. Réjouis l'âme de ton serviteur, car c'est vers toi, Seigneur, que j'élève mon âme. Car toi, Seigneur, tu es bon, prompt à pardonner, riche en bonté pour tous ceux qui t'invoquent. Éternel, prête l'oreille à ma prière, sois attentif à la voix de mes supplications. Je t'invoque au jour de ma détresse, car tu m'exauces. Nul n'est comme toi parmi les dieux, Seigneur, et rien ne ressemble à tes œuvres. Toutes les nations que tu as faites viendront, elles se prosterneront devant toi, Seigneur, et elles glorifieront ton nom. Car tu es grand, et tu fais des merveilles. Toi seul, tu es Dieu. Son fondement est sur les montagnes saintes. Des choses glorieuses sont dites de toi, ville de Dieu. Je proclame l'Égypte et Babylone parmi ceux qui me connaissent. Voici le pays des Philistins, Tyr et l'Éthiopie. C'est dans Sion qu'ils sont nés. Et de Sion il est dit, tous y sont nés, et c'est le Très-Haut qui l'a fermi. L'Éternel compte en inscrivant les peuples, c'est là qu'ils sont nés. Et tous ceux qui chantent et qui dansent s'écrient, toutes mes sources sont en toi. Incline ton oreille, Éternel, réponds-moi, car je suis malheureux et indigent. Garde mon âme, car je suis pieux. Mon Dieu, sauve ton serviteur, qui se confie. Incline ton oreille, Éternel, réponds-moi, car je suis malheureux et indigent. Garde mon âme, car je suis pieux. Mon Dieu, sauve ton serviteur, qui se confie en toi. Aie pitié de moi, Seigneur, car je crie à toi tout le jour. Réjouis l'âme de ton serviteur, car c'est vers toi, Seigneur, que j'élève mon âme. Car toi, Seigneur, tu es bon, prompt à pardonner, riche en bonté pour tous ceux qui t'invoquent. Éternel, prête l'oreille à ma prière, sois attentif à la voix de mes supplications. Je t'invoque au jour de ma détresse, car tu m'exauces. Nul n'est comme toi parmi les dieux, Seigneur, et rien ne ressemble à tes œuvres. Toutes les nations que tu as faites viendront, elles se prosterneront devant toi, Seigneur, et elles glorifieront ton nom. Car tu es grand, et tu fais des merveilles. Toi seul, tu es Dieu. Son fondement est sur les montagnes saintes. Des choses glorieuses sont dites de toi, ville de Dieu. Je proclame l'Égypte et Babylone parmi ceux qui me connaissent. Voici le pays des Philistins, Tyr et l'Éthiopie. C'est dans Sion qu'ils sont nés. Et de Sion il est dit, tous y sont nés, et c'est le Très-Haut qui l'a fermi. L'Éternel compte en inscrivant les peuples, c'est là qu'ils sont nés. Et tous ceux qui chantent et qui dansent s'écrient, toutes mes sources sont en toi. Incline ton oreille, Éternel, réponds-moi, car je suis malheureux et indigent. Garde mon âme, car je suis pieux. Mon Dieu, sauve ton serviteur, qui se confie en toi. Aie pitié de moi, Seigneur, car je crie à toi tout le jour. Réjouis l'âme de ton serviteur, car c'est vers toi, Seigneur, que j'élève mon âme. Car toi, Seigneur, tu es bon, prompt à pardonner, riche en bonté pour tous ceux qui t'invoquent. Éternel, prête l'oreille à ma prière, sois attentif à la voix de mes supplications. Je t'invoque au jour de ma détresse, car tu m'exauces. Nul n'est comme toi parmi les dieux, Seigneur, et rien ne ressemble à tes œuvres. Toutes les nations que tu as faites viendront, elles se prosterneront devant toi, Seigneur, et elles glorifieront ton nom. Car tu es grand, et tu fais des merveilles. Toi seul, tu es Dieu. Son fondement est sur les montagnes saintes. Des choses glorieuses sont dites de toi, ville de Dieu. Je proclame l'Égypte et Babylone parmi ceux qui me connaissent. Voici le pays des Philistins, Tyr et l'Éthiopie. C'est dans Sion qu'ils sont nés. Et de Sion il est dit, tous y sont nés, et c'est le Très-Haut qui l'a fermi. L'Éternel compte en inscrivant les peuples, c'est là qu'ils sont nés. Et tous ceux qui chantent et qui dansent s'écrient, toutes mes sources sont en toi. Quand le Seigneur ramena les captifs à Sion, nous étions comme en rêve. Alors notre bouche s'emplit de rire et nos lèvres de chansons. Alors on disait parmi les nations, quelle merveille fait pour eux le Seigneur. Quelle merveille le Seigneur fit pour nous. Nous étions en grande fête. Ramène,
Seigneur, nos captifs, comme les torrents à désert, qui sèment dans les larmes, moissonnent dans la joie. Il s'en va en pleurant, il jette la semence, il s'en vient dans la joie, il rapporte les gerbes. Seigneur tout-puissant et plein de bonté, toi qui transformes nos captivités en liberté et nos larmes en source de joie, aujourd'hui, nous venons devant toi en famille. Tu vois nos souffrances, nos semailles dans la douleur, nos nuits d'épreuve et nos jours d'inquiétude. Mais nous croyons que tu es fidèle et que chaque semence déposée avec peine sera relevée dans l'espérance et la bénédiction. Seigneur, rends à nos familles la joie véritable, ramène la paix dans nos maisons, libère ceux qui sont liés par les chaînes du péché et fais de nous un peuple de louanges et de témoignages. Nous voulons marcher avec confiance, même dans les larmes, car nous savons qu'avec toi, la moisson sera abondante et la fête éclatera dans nos vies. Quelle merveille tu fais pour nous, Seigneur. Aujourd'hui, nous te bénissons et nous croyons que demain sera rempli de chants nouveaux. Jusqu'à quand, Éternel, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Jusqu'à quand aurai-je des soucis dans mon âme et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusqu'à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Éternel, mon Dieu. Donne la lumière à mes yeux, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « Je l'ai vaincu », et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans mon cœur, à cause de ton salut. Je chante à l'Éternel, car il m'a fait du bien. Jusqu'à quand, Éternel, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Ce psaume est le cri d'un cœur accablé par l'épreuve, qui ne voit plus la lumière au bout du tunnel. Le Seigneur exprime la douleur de celui qui se sent abandonné, oublié par Dieu. N'est-ce pas parfois notre expérience? Quand la maladie, les soucis financiers, les divisions familiales ou la solitude pèsent, nous pouvons avoir l'impression que Dieu nous laisse seuls. Mais ce psaume nous enseigne une leçon précieuse. La prière est un pont entre la souffrance et la confiance. Le psalmiste commence dans les larmes, mais il termine dans la louange. Cela veut dire que la vraie prière n'est pas un simple exutoire, mais un chemin de transformation intérieure. Quand nous osons déposer nos plaintes, nos frustrations, nos jusqu'à quand devant Dieu, nous découvrons qu'il ne nous abandonne pas. Dans le silence même, son amour demeure, et c'est cette certitude qui change la lamentation en espérance. Incline ton oreille, Éternel, réponds-moi, car je suis malheureux et indigent. Garde mon âme, car je suis pieux. Mon Dieu, sauve ton serviteur, qui se confie en toi. Aie pitié de moi, Seigneur, car je crie à toi tout le jour. Réjouis l'âme de ton serviteur, car c'est vers toi, Seigneur, que j'élève mon âme. Car toi, Seigneur, tu es bon, prompt à pardonner, riche en bonté, pour tous ceux qui t'invoquent. Éternel, prête l'oreille à ma prière, sois attentif à la voix de mes supplications. Je t'invoque au jour de ma détresse, car tu m'exauces. Nul n'est comme toi parmi les dieux, Seigneur, et rien ne ressemble à tes œuvres. Toutes les nations que tu as faites viendront, elles se prosterneront devant toi, Seigneur, et elles glorifieront ton nom. Car tu es grand, et tu fais des merveilles. Toi seul, tu es Dieu. Son fondement est sur les montagnes saintes. Des choses glorieuses sont dites de toi, ville de Dieu. Je proclame l'Égypte et Babylone parmi ceux qui me connaissent. Voici le pays des Philistins, Tyr et l'Éthiopie. C'est dans Sion qu'ils sont nés. Et de Sion il est dit, tous y sont nés, et c'est le Très-Haut qui l'a fermi. L'Éternel compte en inscrivant les peuples, c'est là qu'ils sont nés. Et tous ceux qui chantent et qui dansent s'écrient, toutes mes sources sont en toi. Incline ton oreille, Éternel, réponds-moi, car je suis malheureux et indigent. Garde mon âme, car je suis pieux. Mon Dieu, sauve ton serviteur, qui se confie en toi. Aie pitié de moi, Seigneur, car je crie à toi tout le jour. Réjouis l'âme de ton serviteur, car c'est vers toi, Seigneur, que j'élève mon âme. Car toi, Seigneur, tu es bon,
prompt à pardonner, riche en bonté pour tous ceux qui t'invoquent. Éternel, prête l'oreille à ma prière, sois attentif à la voix de mes supplications. Je t'invoque au jour de ma détresse, car tu m'exauces. Nul n'est comme toi parmi les dieux, Seigneur, et rien ne ressemble à tes œuvres. Toutes les nations que tu as faites viendront, elles se prosterneront devant toi, Seigneur, et elles glorifieront ton nom. Car tu es grand, et tu fais des merveilles. Toi seul, tu es Dieu. Son fondement est sur les montagnes saintes. Des choses glorieuses sont dites de toi, ville de Dieu. Je proclame l'Égypte et Babylone parmi ceux qui me connaissent. Voici le pays des Philistins, Tyr et l'Éthiopie. C'est dans Sion qu'ils sont nés. Et de Sion il est dit, tous y sont nés, et c'est le Très-Haut qui l'a fermi. L'Éternel compte en inscrivant les peuples, c'est là qu'ils sont nés. Et tous ceux qui chantent et qui dansent s'écrient, toutes mes sources sont en toi. Quand le Seigneur ramena les captifs à Sion, nous étions comme en rêve. Alors notre bouche s'emplit de rire et nos lèvres de chansons. Alors on disait parmi les nations, quelle merveille fait pour eux le Seigneur. Quelle merveille le Seigneur fit pour nous. Nous étions en grande fête. Ramène, Seigneur, nos captifs comme les torrents à désert, qui sème dans les larmes, moissonne dans la joie. Il s'en va en pleurant, il jette la semence, il s'en vient dans la joie, il rapporte les gerbes. Seigneur tout-puissant et plein de bonté, toi qui transformes nos captivités en liberté et nos larmes en source de joie, aujourd'hui, nous venons devant toi en famille. Tu vois nos souffrances, nos semailles dans la douleur, nos nuits d'épreuve et nos jours d'inquiétude. Mais nous croyons que tu es fidèle et que chaque semence déposée avec peine sera relevée dans l'espérance et la bénédiction. Seigneur, rends à nos familles la joie véritable, ramène la paix dans nos maisons, libère ceux qui sont liés par les chaînes du péché et fais de nous un peuple de louanges et de témoignages. Nous voulons marcher avec confiance, même dans les larmes, car nous savons qu'avec toi, la moisson sera abondante et la fête éclatera dans nos vies. Quelle merveille tu fais pour nous, Seigneur. Aujourd'hui, nous te bénissons et nous croyons que demain sera rempli de chants nouveaux. Jusqu'à quand, Éternel, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Jusqu'à quand aurai-je des soucis dans mon âme et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusqu'à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Éternel, mon Dieu. Donne la lumière à mes yeux, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « Je l'ai vaincu », et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans mon cœur, à cause de ton salut. Je chante à l'Éternel, car il m'a fait du bien. Jusqu'à quand, Éternel, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Ce psaume est le cri d'un cœur accablé par l'épreuve, qui ne voit plus la lumière au bout du tunnel. Le Seigneur exprime la douleur de celui qui se sent abandonné, oublié par Dieu. N'est-ce pas parfois notre expérience? Quand la maladie, les soucis financiers, les divisions familiales ou la solitude pèsent, nous pouvons avoir l'impression que Dieu nous laisse seuls. Mais ce psaume nous enseigne une leçon précieuse. La prière est un pont entre la souffrance et la confiance. Le psalmiste commence dans les larmes, mais il termine dans la louange. Cela veut dire que la vraie prière n'est pas un simple exutoire, mais un chemin de transformation intérieure. Quand nous osons déposer nos plaintes, nos frustrations, nos jusqu'à quand devant Dieu, nous découvrons qu'il ne nous abandonne pas. Dans le silence même, son amour demeure, et c'est cette certitude qui change la lamentation en espérance. Incline ton oreille, Éternel, réponds-moi, car je suis malheureux et indigent. Garde mon âme, car je suis pieux. Mon Dieu, sauve ton serviteur, qui se confie en toi. Aie pitié de moi, Seigneur, car je crie à toi tout le jour. Réjouis l'âme de ton serviteur, car c'est vers toi, Seigneur, que j'élève mon âme. Car toi, Seigneur, tu es bon, prompt à pardonner, riche en bonté pour tous ceux qui t'invoquent. Éternel, prête l'oreille à ma prière,
Sois attentif à la voix de mes supplications. Je t'invoque au jour de ma détresse, car tu m'exauces. Nul n'est comme toi parmi les dieux, Seigneur, et rien ne ressemble à tes œuvres. Toutes les nations que tu as faites viendront, elles se prosterneront devant toi, Seigneur, et elles glorifieront ton nom. Car tu es grand, et tu fais des merveilles. Toi seul, tu es Dieu. Son fondement est sur les montagnes saintes. Des choses glorieuses sont dites de toi, ville de Dieu. Je proclame l'Égypte et Babylone parmi ceux qui me connaissent. Voici le pays des Philistins, Tyr et l'Éthiopie. C'est dans Sion qu'ils sont nés. Et de Sion il est dit, tous y sont nés, et c'est le Très-Haut qui l'a fermi. L'Éternel compte en inscrivant les peuples, c'est là qu'ils sont nés. Et tous ceux qui chantent et qui dansent s'écrient, toutes mes sources sont en toi. Incline ton oreille, Éternel, réponds-moi, car je suis malheureux et indigent. Garde mon âme, car je suis pieux. Mon Dieu, sauve ton serviteur, qui se confie en toi. Aie pitié de moi, Seigneur, car je crie à toi tout le jour. Réjouis l'âme de ton serviteur, car c'est vers toi, Seigneur, que j'élève mon âme. Car toi, Seigneur, tu es bon, prompt à pardonner, riche en bonté pour tous ceux qui t'invoquent. Éternel, prête l'oreille à ma prière, sois attentif à la voix de mes supplications. Je t'invoque au jour de ma détresse, car tu m'exauces. Nul n'est comme toi parmi les dieux, Seigneur, et rien ne ressemble à tes œuvres. Toutes les nations que tu as faites viendront, elles se prosterneront devant toi, Seigneur, et elles glorifieront ton nom. Car tu es grand, et tu fais des merveilles. Toi seul, tu es Dieu. Son fondement est sur les montagnes saintes. Des choses glorieuses sont dites de toi, ville de Dieu. Je proclame l'Égypte et Babylone parmi ceux qui me connaissent. Voici le pays des Philistins, Tyr et l'Éthiopie. C'est dans Sion qu'ils sont nés. Et de Sion il est dit, tous y sont nés, et c'est le Très-Haut qui l'a fermi. L'Éternel compte en inscrivant les peuples, c'est là qu'ils sont nés. Et tous ceux qui chantent et qui dansent s'écrient, toutes mes sources sont en toi. Quand le Seigneur ramena les captifs à Sion, nous étions comme en rêve. Alors notre bouche s'emplit de rire et nos lèvres de chansons. Alors on disait parmi les nations, quelle merveille fait pour eux le Seigneur. Quelle merveille le Seigneur fit pour nous. Nous étions en grande fête. Ramène, Seigneur, nos captifs comme les torrents à désert, qui sème dans les larmes, moissonne dans la joie. Il s'en va en pleurant, il jette la semence, il s'en vient dans la joie, il rapporte les gerbes. Seigneur tout-puissant et plein de bonté, toi qui transformes nos captivités en liberté et nos larmes en source de joie, aujourd'hui, nous venons devant toi en famille. Tu vois nos souffrances, nos semailles dans la douleur, nos nuits d'épreuve et nos jours d'inquiétude. Mais nous croyons que tu es fidèle et que chaque semence déposée avec peine sera relevée dans l'espérance et la bénédiction. Seigneur, rends à nos familles la joie véritable, ramène la paix dans nos maisons, libère ceux qui sont liés par les chaînes du péché et fais de nous un peuple de louanges et de témoignages. Nous voulons marcher avec confiance, même dans les larmes, car nous savons qu'avec toi, la moisson sera abondante et la fête éclatera dans nos vies. Quelle merveille tu fais pour nous, Seigneur. Aujourd'hui, nous te bénissons et nous croyons que demain sera rempli de chants nouveaux. Jusqu'à quand, Éternel, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Jusqu'à quand aurai-je des soucis dans mon âme et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusqu'à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Éternel, mon Dieu. Donne la lumière à mes yeux, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « Je l'ai vaincu », et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans mon cœur, à cause de ton salut. Je chante à l'Éternel, car il m'a fait du bien. Jusqu'à quand, Éternel, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Ce psaume est le cri d'un cœur accablé par l'épreuve, qui ne voit plus la lumière au bout du tunnel. Le Seigneur exprime la douleur de celui qui se sent abandonné, oublié par Dieu. N'est-ce pas parfois notre expérience, quand la maladie,
les soucis financiers, les divisions familiales ou la solitude pèsent, nous pouvons avoir l'impression que Dieu nous laisse seuls. Mais ce psaume nous enseigne une leçon précieuse. La prière est un pont entre la souffrance et la confiance. Le psalmiste commence dans les larmes, mais il termine dans la louange. Cela veut dire que la vraie prière n'est pas un simple exutoire, mais un chemin de transformation intérieure. Quand nous osons déposer nos plaintes, nos frustrations, nos jusqu'à quand devant Dieu, nous découvrons qu'il ne nous abandonne pas. Dans le silence même, son amour demeure, et c'est cette certitude qui change la lamentation en espérance. Incline ton oreille, Éternel, réponds-moi, car je suis malheureux et indigent. Garde mon âme, car je suis pieux. Mon Dieu, sauve ton serviteur, qui se confie en toi. Aie pitié de moi, Seigneur, car je crie à toi tout le jour. Réjouis l'âme de ton serviteur, car c'est vers toi, Seigneur, que j'élève mon âme. Car toi, Seigneur, tu es bon, prompt à pardonner, riche en bonté pour tous ceux qui t'invoquent. Éternel, prête l'oreille à ma prière, sois attentif à la voix de mes supplications. Je t'invoque au jour de ma détresse, car tu m'exauces. Nul n'est comme toi parmi les dieux, Seigneur, et rien ne ressemble à tes œuvres. Toutes les nations que tu as faites viendront, elles se prosterneront devant toi, Seigneur, et elles glorifieront ton nom. Car tu es grand, et tu fais des merveilles. Toi seul, tu es Dieu. Son fondement est sur les montagnes saintes. Des choses glorieuses sont dites de toi, ville de Dieu. Je proclame l'Égypte et Babylone parmi ceux qui me connaissent. Voici le pays des Philistins, Tyr et l'Éthiopie. C'est dans Sion qu'ils sont nés. Et de Sion il est dit, tous y sont nés, et c'est le Très-Haut qui l'a fermi. L'Éternel compte en inscrivant les peuples, c'est là qu'ils sont nés. Et tous ceux qui chantent et qui dansent s'écrient, toutes mes sources sont en toi. Incline ton oreille, Éternel, réponds-moi, car je suis malheureux et indigent. Garde mon âme, car je suis pieux. Mon Dieu, sauve ton serviteur, qui se confie en toi. Aie pitié de moi, Seigneur, car je crie à toi tout le jour. Réjouis l'âme de ton serviteur, car c'est vers toi, Seigneur, que j'élève mon âme. Car toi, Seigneur, tu es bon, prompt à pardonner, riche en bonté pour tous ceux qui t'invoquent. Éternel, prête l'oreille à ma prière, sois attentif à la voix de mes supplications. Je t'invoque au jour de ma détresse, car tu m'exauces. Nul n'est comme toi parmi les dieux, Seigneur, et rien ne ressemble à tes œuvres. Toutes les nations que tu as faites viendront, elles se prosterneront devant toi, Seigneur, et elles glorifieront ton nom. Car tu es grand, et tu fais des merveilles. Toi seul, tu es Dieu. Son fondement est sur les montagnes saintes. Des choses glorieuses sont dites de toi, ville de Dieu. Je proclame l'Égypte et Babylone parmi ceux qui me connaissent. Voici le pays des Philistins, Tyr et l'Éthiopie. C'est dans Sion qu'ils sont nés. Et de Sion il est dit, tous y sont nés, et c'est le Très-Haut qui l'a fermi. L'Éternel compte en inscrivant les peuples, c'est là qu'ils sont nés. Et tous ceux qui chantent et qui dansent s'écrient, toutes mes sources sont en toi. Quand le Seigneur ramena les captifs à Sion, nous étions, comme en rêve, alors notre bouche s'emplit de rire, et nos lèvres de chansons. Alors on disait parmi les nations, quelle merveille fait pour eux le Seigneur, quelle merveille le Seigneur fit pour nous. Nous étions en grande fête. Ramène, Seigneur, nos captifs, comme les torrents à désert, qui sème dans les larmes, moissonne dans la joie. Il s'en va en pleurant, il jette la semence, il s'en vient dans la joie, il rapporte les gerbes. Seigneur tout-puissant et plein de bonté, toi qui transformes nos captivités en liberté et nos larmes en source de joie, aujourd'hui, nous venons devant toi en famille. Tu vois nos souffrances, nos semailles dans la douleur, nos nuits d'épreuve et nos jours d'inquiétude. Mais nous croyons que tu es fidèle et que chaque semence déposée avec peine sera relevée dans l'espérance et la bénédiction. Seigneur, rends à nos familles la joie véritable, ramène la paix dans nos maisons, libère ceux qui sont liés par les chaînes du péché et fais de nous un peuple de louanges et de témoignages.
nous voulons marcher avec confiance, même dans les larmes, car nous savons qu'avec toi, la moisson sera abondante et la fête éclatera dans nos vies. Quelle merveille tu fais pour nous, Seigneur. Aujourd'hui, nous te bénissons et nous croyons que demain sera rempli de chants nouveaux. Jusqu'à quand, Éternel, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Jusqu'à quand aurai-je des soucis dans mon âme et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusqu'à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Éternel, mon Dieu. Donne la lumière à mes yeux, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « Je l'ai vaincu », et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans mon cœur, à cause de ton salut. Je chante à l'Éternel, car il m'a fait du bien. Jusqu'à quand, Éternel, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Ce psaume est le cri d'un cœur accablé par l'épreuve, qui ne voit plus la lumière au bout du tunnel. Le Seigneur exprime la douleur de celui qui se sent abandonné, oublié par Dieu. N'est-ce pas parfois notre expérience? Quand la maladie, les soucis financiers, les divisions familiales ou la solitude pèsent, nous pouvons avoir l'impression que Dieu nous laisse seuls. Mais ce psaume nous enseigne une leçon précieuse. La prière est un pont entre la souffrance et la confiance. Le psalmiste commence dans les larmes, mais il termine dans la louange. Cela veut dire que la vraie prière n'est pas un simple exutoire, mais un chemin de transformation intérieure. Quand nous osons déposer nos plaintes, nos frustrations, nos jusqu'à quand devant Dieu, nous découvrons qu'il ne nous abandonne pas. Dans le silence même, son amour demeure, et c'est cette certitude qui change la lamentation en espérance. Incline ton oreille, Éternel, réponds-moi, car je suis malheureux et indigent. Garde mon âme, car je suis pieux. Mon Dieu, sauve ton serviteur, qui se confie en toi. Aie pitié de moi, Seigneur, car je crie à toi tout le jour. Réjouis l'âme de ton serviteur, car c'est vers toi, Seigneur, que j'élève mon âme. Car toi, Seigneur, tu es bon, prompt à pardonner, riche en bonté, pour tous ceux qui t'invoquent. Éternel, prête l'oreille à ma prière, sois attentif à la voix de mes supplications. Je t'invoque au jour de ma détresse, car tu m'exauces. Nul n'est comme toi parmi les dieux, Seigneur, et rien ne ressemble à tes œuvres. Toutes les nations que tu as faites viendront, elles se prosterneront devant toi, Seigneur, et elles glorifieront ton nom. Car tu es grand, et tu fais des merveilles. Toi seul, tu es Dieu. Son fondement est sur les montagnes saintes. Des choses glorieuses sont dites de toi, ville de Dieu. Je proclame l'Égypte et Babylone parmi ceux qui me connaissent. Voici le pays des Philistins, Tyr et l'Éthiopie. C'est dans Sion qu'ils sont nés. Et de Sion il est dit, tous y sont nés, et c'est le Très-Haut qui l'a fermi. L'Éternel compte en inscrivant les peuples, c'est là qu'ils sont nés. Et tous ceux qui chantent et qui dansent s'écrient, toutes mes sources sont en toi. Incline ton oreille, Éternel, réponds-moi, car je suis malheureux et indigent. Garde mon âme, car je suis pieux. Mon Dieu, sauve ton serviteur, qui se confie en toi. Aie pitié de moi, Seigneur, car je crie à toi tout le jour. Réjouis l'âme de ton serviteur, car c'est vers toi, Seigneur, que j'élève mon âme. Car toi, Seigneur, tu es bon, prompt à pardonner, riche en bonté, pour tous ceux qui t'invoquent. Éternel, prête l'oreille à ma prière, sois attentif à la voix de mes supplications. Je t'invoque au jour de ma détresse, car tu m'exauces. Nul n'est comme toi parmi les dieux, Seigneur, et rien ne ressemble à tes œuvres. Toutes les nations que tu as faites viendront, elles se prosterneront devant toi, Seigneur, et elles glorifieront ton nom. Car tu es grand, et tu fais des merveilles. Toi seul, tu es Dieu. Son fondement est sur les montagnes saintes. Des choses glorieuses sont dites de toi, ville de Dieu. Je proclame l'Égypte et Babylone parmi ceux qui me connaissent. Voici le pays des Philistins, Tyr et l'Éthiopie. C'est dans Sion qu'ils sont nés. Et de Sion il est dit, tous y sont nés, et c'est le Très-Haut qui l'a fermi.
L'Éternel compte en inscrivant les peuples, c'est là qu'ils sont nés. Et tous ceux qui chantent et qui dansent s'écrient, toutes mes sources sont en toi. Quand le Seigneur ramena les captifs à Sion, nous étions comme en rêve, alors notre bouche s'emplit de rire et nos lèvres de chansons. Alors on disait parmi les nations, quelle merveille fait pour eux le Seigneur, quelle merveille le Seigneur fit pour nous. Nous étions en grande fête. Ramène, Seigneur, nos captifs, comme les torrents à désert, qui sème dans les larmes, moissonne dans la joie. Il s'en va en pleurant, il jette la semence, il s'en vient dans la joie, il rapporte les gerbes. Seigneur tout-puissant et plein de bonté, toi qui transformes nos captivités en liberté et nos larmes en source de joie, aujourd'hui, nous venons devant toi en famille. Tu vois nos souffrances, nos semailles dans la douleur, nos nuits d'épreuve et nos jours d'inquiétude. Mais nous croyons que tu es fidèle et que chaque semence déposée avec peine sera relevée dans l'espérance et la bénédiction. Seigneur, rends à nos familles la joie véritable, ramène la paix dans nos maisons, libère ceux qui sont liés par les chaînes du péché et fais de nous un peuple de louanges et de témoignages. Nous voulons marcher avec confiance, même dans les larmes, car nous savons qu'avec toi, la moisson sera abondante et la fête éclatera dans nos vies. Quelle merveille tu fais pour nous, Seigneur. Aujourd'hui, nous te bénissons et nous croyons que demain sera rempli de chants nouveaux. Jusqu'à quand, Éternel, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Jusqu'à quand aurai-je des soucis dans mon âme et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusqu'à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Éternel, mon Dieu. Donne la lumière à mes yeux, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « Je l'ai vaincu », et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans mon cœur, à cause de ton salut. Je chante à l'Éternel, car il m'a fait du bien. Jusqu'à quand, Éternel, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Ce psaume est le cri d'un cœur accablé par l'épreuve, qui ne voit plus la lumière au bout du tunnel. Le Seigneur exprime la douleur de celui qui se sent abandonné, oublié par Dieu. N'est-ce pas parfois notre expérience? Quand la maladie, les soucis financiers, les divisions familiales ou la solitude pèsent, nous pouvons avoir l'impression que Dieu nous laisse seuls. Mais ce psaume nous enseigne une leçon précieuse. La prière est un pont entre la souffrance et la confiance. Le psalmiste commence dans les larmes, mais il termine dans la louange. Cela veut dire que la vraie prière n'est pas un simple exutoire, mais un chemin de transformation intérieure. Quand nous osons déposer nos plaintes, nos frustrations, nos jusqu'à quand devant Dieu, nous découvrons qu'il ne nous abandonne pas. Dans le silence même, son amour demeure, et c'est cette certitude qui change la lamentation en espérance. Incline ton oreille, Éternel, réponds-moi, car je suis malheureux et indigent. Garde mon âme, car je suis pieux. Mon Dieu, sauve ton serviteur, qui se confie en toi. Aie pitié de moi, Seigneur, car je crie à toi tout le jour. Réjouis l'âme de ton serviteur, car c'est vers toi, Seigneur, que j'élève mon âme. Car toi, Seigneur, tu es bon, prompt à pardonner, riche en bonté, pour tous ceux qui t'invoquent. Éternel, prête l'oreille à ma prière, sois attentif à la voix de mes supplications. Je t'invoque au jour de ma détresse, car tu m'exauces. Nul n'est comme toi parmi les dieux, Seigneur, et rien ne ressemble à tes œuvres. Toutes les nations que tu as faites viendront, elles se prosterneront devant toi, Seigneur, et elles glorifieront ton nom. Car tu es grand, et tu fais des merveilles. Toi seul, tu es Dieu. Son fondement est sur les montagnes saintes. Des choses glorieuses sont dites de toi, ville de Dieu. Je proclame l'Égypte et Babylone parmi ceux qui me connaissent. Voici le pays des Philistins, Tyr et l'Éthiopie. C'est dans Sion qu'ils sont nés. Et de Sion il est dit, tous y sont nés, et c'est le Très-Haut qui l'a fermi. L'Éternel compte en inscrivant les peuples, c'est là qu'ils sont nés. Et tous ceux qui chantent et qui dansent s'écrient, toutes mes sources sont en toi.
Incline ton oreille, Éternel, réponds-moi, car je suis malheureux et indigent. Garde mon âme, car je suis pieux. Mon Dieu, sauve ton serviteur, qui se confie en toi. Aie pitié de moi, Seigneur, car je crie à toi tout le jour. Réjouis l'âme de ton serviteur, car c'est vers toi, Seigneur, que j'élève mon âme. Car toi, Seigneur, tu es bon, prompt à pardonner, riche en bonté pour tous ceux qui t'invoquent. Éternel, prête l'oreille à ma prière, sois attentif à la voix de mes supplications. Je t'invoque au jour de ma détresse, car tu m'exauces. Nul n'est comme toi parmi les dieux, Seigneur, et rien ne ressemble à tes œuvres. Toutes les nations que tu as faites viendront, elles se prosterneront devant toi, Seigneur, et elles glorifieront ton nom. Car tu es grand, et tu fais des merveilles. Toi seul, tu es Dieu. Son fondement est sur les montagnes saintes. Des choses glorieuses sont dites de toi, ville de Dieu. Je proclame l'Égypte et Babylone parmi ceux qui me connaissent. Voici le pays des Philistins, Tyr et l'Éthiopie. C'est dans Sion qu'ils sont nés. Et de Sion il est dit, tous y sont nés, et c'est le Très-Haut qui l'a fermi. L'Éternel compte en inscrivant les peuples, c'est là qu'ils sont nés. Et tous ceux qui chantent et qui dansent s'écrient, toutes mes sources sont en toi. Quand le Seigneur ramena les captifs à Sion, nous étions, comme en rêve, alors notre bouche s'emplit de rire, et nos lèvres de chansons. Alors on disait parmi les nations, quelle merveille fait pour eux le Seigneur, quelle merveille le Seigneur fit pour nous. Nous étions en grande fête. Ramène, Seigneur, nos captifs, comme les torrents à désert, qui sème dans les larmes, moissonne dans la joie. Il s'en va en pleurant, il jette la semence, il s'en vient dans la joie, il rapporte les gerbes. Seigneur tout-puissant et plein de bonté, toi qui transformes nos captivités en liberté et nos larmes en source de joie, aujourd'hui, nous venons devant toi en famille. Tu vois nos souffrances, nos semailles dans la douleur, nos nuits d'épreuve et nos jours d'inquiétude. Mais nous croyons que tu es fidèle et que chaque semence déposée avec peine sera relevée dans l'espérance et la bénédiction. Seigneur, rends à nos familles la joie véritable, ramène la paix dans nos maisons, libère ceux qui sont liés par les chaînes du péché et fais de nous un peuple de louanges et de témoignages. Nous voulons marcher avec confiance, même dans les larmes, car nous savons qu'avec toi, la moisson sera abondante et la fête éclatera dans nos vies. Quelle merveille tu fais pour nous, Seigneur. Aujourd'hui, nous te bénissons et nous croyons que demain sera rempli de chants nouveaux. Jusqu'à quand, Éternel, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Jusqu'à quand aurai-je des soucis dans mon âme et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusqu'à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Éternel, mon Dieu. Donne la lumière à mes yeux, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « Je l'ai vaincu », et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans mon cœur, à cause de ton salut. Je chante à l'Éternel, car il m'a fait du bien. Jusqu'à quand, Éternel, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Ce psaume est le cri d'un cœur accablé par l'épreuve, qui ne voit plus la lumière au bout du tunnel. Le Seigneur exprime la douleur de celui qui se sent abandonné, oublié par Dieu. N'est-ce pas parfois notre expérience, quand la maladie, les soucis financiers, les divisions familiales ou la solitude pèsent, nous pouvons avoir l'impression que Dieu nous laisse seuls. Mais ce psaume nous enseigne une leçon précieuse. La prière est un pont entre la souffrance et la confiance. Le psalmiste commence dans les larmes, mais il termine dans la louange. Cela veut dire que la vraie prière n'est pas un simple exutoire, mais un chemin de transformation intérieure. Quand nous osons déposer nos plaintes, nos frustrations, nos jusqu'à quand devant Dieu, nous découvrons qu'il ne nous abandonne pas. Dans le silence même, son amour demeure, et c'est cette certitude qui change la lamentation en espérance. Incline ton oreille, Éternel, réponds-moi, car je suis malheureux et indigent. Garde mon âme, car je suis pieux.
Mon Dieu, sauve ton serviteur, qui se confie en toi. Aie pitié de moi, Seigneur, car je crie à toi tout le jour. Réjouis l'âme de ton serviteur, car c'est vers toi, Seigneur, que j'élève mon âme. Car toi, Seigneur, tu es bon, prompt à pardonner, riche en bonté pour tous ceux qui t'invoquent. Éternel, prête l'oreille à ma prière, sois attentif à la voix de mes supplications. Je t'invoque au jour de ma détresse, car tu m'exauces. Nul n'est comme toi parmi les dieux, Seigneur, et rien ne ressemble à tes œuvres. Toutes les nations que tu as faites viendront, elles se prosterneront devant toi, Seigneur, et elles glorifieront ton nom. Car tu es grand, et tu fais des merveilles. Toi seul, tu es Dieu. Son fondement est sur les montagnes saintes. Des choses glorieuses sont dites de toi, ville de Dieu. Je proclame l'Égypte et Babylone parmi ceux qui me connaissent. Voici le pays des Philistins, Tyr et l'Éthiopie. C'est dans Sion qu'ils sont nés. Et de Sion il est dit, tous y sont nés, et c'est le Très-Haut qui l'a fermi. L'Éternel compte en inscrivant les peuples, c'est là qu'ils sont nés. Et tous ceux qui chantent et qui dansent s'écrient, toutes mes sources sont en toi. Incline ton oreille, Éternel, réponds-moi, car je suis malheureux et indigent. Garde mon âme, car je suis pieux. Mon Dieu, sauve ton serviteur, qui se confie en toi. Aie pitié de moi, Seigneur, car je crie à toi tout le jour. Réjouis l'âme de ton serviteur, car c'est vers toi, Seigneur, que j'élève mon âme. Car toi, Seigneur, tu es bon, prompt à pardonner, riche en bonté pour tous ceux qui t'invoquent. Éternel, prête l'oreille à ma prière, sois attentif à la voix de mes supplications. Je t'invoque au jour de ma détresse, car tu m'exauces. Nul n'est comme toi parmi les dieux, Seigneur, et rien ne ressemble à tes œuvres. Toutes les nations que tu as faites viendront, elles se prosterneront devant toi, Seigneur, et elles glorifieront ton nom. Car tu es grand, et tu fais des merveilles. Toi seul, tu es Dieu. Son fondement est sur les montagnes saintes. Des choses glorieuses sont dites de toi, ville de Dieu. Je proclame l'Égypte et Babylone parmi ceux qui me connaissent. Voici le pays des Philistins, Tyr et l'Éthiopie. C'est dans Sion qu'ils sont nés. Et de Sion il est dit, tous y sont nés, et c'est le Très-Haut qui l'a fermi. L'Éternel compte en inscrivant les peuples, c'est là qu'ils sont nés. Et tous ceux qui chantent et qui dansent s'écrient, toutes mes sources sont en toi. Quand le Seigneur ramena les captifs à Sion, nous étions, comme en rêve, alors notre bouche s'emplit de rire, et nos lèvres de chansons. Alors on disait parmi les nations, quelle merveille fait pour eux le Seigneur, quelle merveille le Seigneur fit pour nous. Nous étions en grande fête. Ramène, Seigneur, nos captifs, comme les torrents à désert, qui sème dans les larmes, moissonne dans la joie. Il s'en va en pleurant, il jette la semence, il s'en vient dans la joie, il rapporte les gerbes. Seigneur tout-puissant et plein de bonté, toi qui transformes nos captivités en liberté, et nos larmes en source de joie, aujourd'hui, nous venons devant toi en famille. Tu vois nos souffrances, nos semailles dans la douleur, nos nuits d'épreuve et nos jours d'inquiétude. Mais nous croyons que tu es fidèle et que chaque semence déposée avec peine sera relevée dans l'espérance et la bénédiction. Seigneur, rends à nos familles la joie véritable, ramène la paix dans nos maisons, libère ceux qui sont liés par les chaînes du péché et fais de nous un peuple de louanges et de témoignages. Nous voulons marcher avec confiance, même dans les larmes, car nous savons qu'avec toi, la moisson sera abondante et la fête éclatera dans nos vies. Quelle merveille tu fais pour nous, Seigneur. Aujourd'hui, nous te bénissons et nous croyons que demain sera rempli de chants nouveaux. Jusqu'à quand, Éternel, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Jusqu'à quand aurai-je des soucis dans mon âme et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusqu'à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Éternel, mon Dieu. Donne la lumière à mes yeux, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « Je l'ai vaincu », et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans mon cœur, à cause de ton salut.
Je chante à l'Éternel, car il m'a fait du bien. Jusqu'à quand, Éternel, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Ce psaume est le cri d'un cœur accablé par l'épreuve, qui ne voit plus la lumière au bout du tunnel. Le Seigneur exprime la douleur de celui qui se sent abandonné, oublié par Dieu. N'est-ce pas parfois notre expérience? Quand la maladie, les soucis financiers, les divisions familiales ou la solitude pèsent, nous pouvons avoir l'impression que Dieu nous laisse seuls. Mais ce psaume nous enseigne une leçon précieuse. La prière est un pont entre la souffrance et la confiance. Le psalmiste commence dans les larmes, mais il termine dans la louange. Cela veut dire que la vraie prière n'est pas un simple exutoire, mais un chemin de transformation intérieure. Quand nous osons déposer nos plaintes, nos frustrations, nos jusqu'à quand devant Dieu, nous découvrons qu'il ne nous abandonne pas. Dans le silence même, son amour demeure, et c'est cette certitude qui change la lamentation en espérance. Incline ton oreille, Éternel, réponds-moi, car je suis malheureux et indigent. Garde mon âme, car je suis pieux. Mon Dieu, sauve ton serviteur, qui se confie en toi. Aie pitié de moi, Seigneur, car je crie à toi tout le jour. Réjouis l'âme de ton serviteur, car c'est vers toi, Seigneur, que j'élève mon âme. Car toi, Seigneur, tu es bon, prompt à pardonner, riche en bonté, pour tous ceux qui t'invoquent. Éternel, prête l'oreille à ma prière, sois attentif à la voix de mes supplications. Je t'invoque au jour de ma détresse, car tu m'exauces. Nul n'est comme toi parmi les dieux, Seigneur, et rien ne ressemble à tes œuvres. Toutes les nations que tu as faites viendront, elles se prosterneront devant toi, Seigneur, et elles glorifieront ton nom. Car tu es grand, et tu fais des merveilles. Toi seul, tu es Dieu. Son fondement est sur les montagnes saintes. Des choses glorieuses sont dites de toi, ville de Dieu. Je proclame l'Égypte et Babylone parmi ceux qui me connaissent. Voici le pays des Philistins, Tyr et l'Éthiopie. C'est dans Sion qu'ils sont nés. Et de Sion il est dit, tous y sont nés, et c'est le Très-Haut qui l'a fermi. L'Éternel compte en inscrivant les peuples, c'est là qu'ils sont nés. Et tous ceux qui chantent et qui dansent s'écrient, toutes mes sources sont en toi. Incline ton oreille, Éternel, réponds-moi, car je suis malheureux et indigent. Garde mon âme, car je suis pieux. Mon Dieu, sauve ton serviteur, qui se confie en toi. Aie pitié de moi, Seigneur, car je crie à toi tout le jour. Réjouis l'âme de ton serviteur, car c'est vers toi, Seigneur, que j'élève mon âme. Car toi, Seigneur, tu es bon, prompt à pardonner, riche en bonté, pour tous ceux qui t'invoquent. Éternel, prête l'oreille à ma prière, sois attentif à la voix de mes supplications. Je t'invoque au jour de ma détresse, car tu m'exauces. Nul n'est comme toi parmi les dieux, Seigneur, et rien ne ressemble à tes œuvres. Toutes les nations que tu as faites viendront, elles se prosterneront devant toi, Seigneur, et elles glorifieront ton nom. Car tu es grand, et tu fais des merveilles. Toi seul, tu es Dieu. Son fondement est sur les montagnes saintes. Des choses glorieuses sont dites de toi, ville de Dieu. Je proclame l'Égypte et Babylone parmi ceux qui me connaissent. Voici le pays des Philistins, Tyr et l'Éthiopie. C'est dans Sion qu'ils sont nés. Et de Sion il est dit, tous y sont nés, et c'est le Très-Haut qui l'a fermi. L'Éternel compte en inscrivant les peuples, c'est là qu'ils sont nés. Et tous ceux qui chantent et qui dansent s'écrient, toutes mes sources sont en toi. Quand le Seigneur ramena les captifs à Sion, nous étions, comme en rêve, alors notre bouche s'emplit de rire, et nos lèvres de chansons. Alors on disait parmi les nations, quelle merveille fait pour eux le Seigneur, quelle merveille le Seigneur fit pour nous. Nous étions en grande fête. Ramène, Seigneur, nos captifs, comme les torrents à désert, qui sème dans les larmes, moissonne dans la joie. Il s'en va en pleurant, il jette la semence, il s'en vient dans la joie, il rapporte les gerbes. Seigneur tout-puissant et plein de bonté, toi qui transformes nos captivités en liberté, et nos larmes en source de joie, aujourd'hui, nous venons devant toi en famille. Tu vois nos souffrances,
nos semailles dans la douleur, nos nuits d'épreuve et nos jours d'inquiétude. Mais nous croyons que tu es fidèle et que chaque semence déposée avec peine sera relevée dans l'espérance et la bénédiction. Seigneur, rends à nos familles la joie véritable, ramène la paix dans nos maisons, libère ceux qui sont liés par les chaînes du péché et fais de nous un peuple de louanges et de témoignages. Nous voulons marcher avec confiance, même dans les larmes, car nous savons qu'avec toi, la moisson sera abondante et la fête éclatera dans nos vies. Quelle merveille tu fais pour nous, Seigneur. Aujourd'hui, nous te bénissons et nous croyons que demain sera rempli de chants nouveaux. Jusqu'à quand, Éternel, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Jusqu'à quand aurai-je des soucis dans mon âme et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusqu'à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Éternel, mon Dieu. Donne la lumière à mes yeux, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « Je l'ai vaincu », et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans mon cœur, à cause de ton salut. Je chante à l'Éternel, car il m'a fait du bien. Jusqu'à quand, Éternel, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Ce psaume est le cri d'un cœur accablé par l'épreuve, qui ne voit plus la lumière au bout du tunnel. Le Seigneur exprime la douleur de celui qui se sent abandonné, oublié par Dieu. N'est-ce pas parfois notre expérience? Quand la maladie, les soucis financiers, les divisions familiales ou la solitude pèsent, nous pouvons avoir l'impression que Dieu nous laisse seuls. Mais ce psaume nous enseigne une leçon précieuse. La prière est un pont entre la souffrance et la confiance. Le psalmiste commence dans les larmes, mais il termine dans la louange. Cela veut dire que la vraie prière n'est pas un simple exutoire, mais un chemin de transformation intérieure. Quand nous osons déposer nos plaintes, nos frustrations, nos jusqu'à quand devant Dieu, nous découvrons qu'il ne nous abandonne pas. Dans le silence même, son amour demeure, et c'est cette certitude qui change la lamentation en espérance. Incline ton oreille, Éternel, réponds-moi, car je suis malheureux et indigent. Garde mon âme, car je suis pieux. Mon Dieu, sauve ton serviteur, qui se confie en toi. Aie pitié de moi, Seigneur, car je crie à toi tout le jour. Réjouis l'âme de ton serviteur, car c'est vers toi, Seigneur, que j'élève mon âme. Car toi, Seigneur, tu es bon, prompt à pardonner, riche en bonté pour tous ceux qui t'invoquent. Éternel, prête l'oreille à ma prière, sois attentif à la voix de mes supplications. Je t'invoque au jour de ma détresse, car tu m'exauces. Nul n'est comme toi parmi les dieux, Seigneur, et rien ne ressemble à tes œuvres. Toutes les nations que tu as faites viendront, elles se prosterneront devant toi, Seigneur, et elles glorifieront ton nom. Car tu es grand, et tu fais des merveilles. Toi seul, tu es Dieu. Son fondement est sur les montagnes saintes. Des choses glorieuses sont dites de toi, ville de Dieu. Je proclame l'Égypte et Babylone parmi ceux qui me connaissent. Voici le pays des Philistins, Tyr et l'Éthiopie. C'est dans Sion qu'ils sont nés, et de Sion il est dit, tous y sont nés, et c'est le Très-Haut qui l'a fermi. L'Éternel compte en inscrivant les peuples, c'est là qu'ils sont nés. Et tous ceux qui chantent et qui dansent s'écrient, toutes mes sources sont en toi. Incline ton oreille, Éternel, réponds-moi, car je suis malheureux et indigent. Garde mon âme, car je suis pieux. Mon Dieu, sauve ton serviteur, qui se confie en toi. Aie pitié de moi, Seigneur, car je crie à toi tout le jour. Réjouis l'âme de ton serviteur, car c'est vers toi, Seigneur, que j'élève mon âme. Car toi, Seigneur, tu es bon, prompt à pardonner, riche en bonté pour tous ceux qui t'invoquent. Éternel, prête l'oreille à ma prière, sois attentif à la voix de mes supplications. Je t'invoque au jour de ma détresse, car tu m'exauces. Nul n'est comme toi parmi les dieux, Seigneur, et rien ne ressemble à tes œuvres. Toutes les nations que tu as faites viendront, elles se prosterneront devant toi, Seigneur, et elles glorifieront ton nom. Car tu es grand, et tu fais des merveilles.
toi seul, tu es Dieu. Son fondement est sur les montagnes saintes. Des choses glorieuses sont dites de toi, ville de Dieu. Je proclame l'Égypte et Babylone parmi ceux qui me connaissent. Voici le pays des Philistins, Tyr et l'Éthiopie. C'est dans Sion qu'ils sont nés. Et de Sion il est dit, tous y sont nés, et c'est le Très-Haut qui l'a fermi. L'Éternel compte en inscrivant les peuples, c'est là qu'ils sont nés. Et tous ceux qui chantent et qui dansent s'écrient, toutes mes sources sont en toi. Quand le Seigneur ramena les captifs à Sion, nous étions comme en rêve. Alors notre bouche s'emplit de rire et nos lèvres de chansons. Alors on disait parmi les nations, quelle merveille fait pour eux le Seigneur. Quelle merveille le Seigneur fit pour nous. Nous étions en grande fête. Ramène, Seigneur, nos captifs comme les torrents à désert, qui sème dans les larmes, moissonne dans la joie. Il s'en va en pleurant, il jette la semence, il s'en vient dans la joie, il rapporte les gerbes. Seigneur tout-puissant et plein de bonté, toi qui transformes nos captivités en liberté et nos larmes en source de joie, aujourd'hui, nous venons devant toi en famille. Tu vois nos souffrances, nos semailles dans la douleur, nos nuits d'épreuve et nos jours d'inquiétude. Mais nous croyons que tu es fidèle et que chaque semence déposée avec peine sera relevée dans l'espérance et la bénédiction. Seigneur, rends à nos familles la joie véritable, ramène la paix dans nos maisons, libère ceux qui sont liés par les chaînes du péché et fais de nous un peuple de louanges et de témoignages. Nous voulons marcher avec confiance, même dans les larmes, car nous savons qu'avec toi, la moisson sera abondante et la fête éclatera dans nos vies. Quelle merveille tu fais pour nous, Seigneur. Aujourd'hui, nous te bénissons et nous croyons que demain sera rempli de chants nouveaux. Jusqu'à quand, Éternel, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Jusqu'à quand aurai-je des soucis dans mon âme et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusqu'à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Éternel, mon Dieu. Donne la lumière à mes yeux, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « Je l'ai vaincu », et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans mon cœur, à cause de ton salut. Je chante à l'Éternel, car il m'a fait du bien. Jusqu'à quand, Éternel, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? C'est psaume est le cri d'un cœur accablé par l'épreuve, qui ne voit plus la lumière au bout du tunnel. Le Seigneur exprime la douleur de celui qui se sent abandonné, oublié par Dieu. N'est-ce pas parfois notre expérience? Quand la maladie, les soucis financiers, les divisions familiales ou la solitude pèsent, nous pouvons avoir l'impression que Dieu nous laisse seuls. Mais ce psaume nous enseigne une leçon précieuse. La prière est un pont entre la souffrance et la confiance. Le psalmiste commence dans les larmes, mais il termine dans la louange. Cela veut dire que la vraie prière n'est pas un simple exutoire, mais un chemin de transformation intérieure. Quand nous osons déposer nos plaintes, nos frustrations, nos jusqu'à quand devant Dieu, nous découvrons qu'il ne nous abandonne pas. Dans le silence même, son amour demeure, et c'est cette certitude qui change la lamentation en espérance. Incline ton oreille, Éternel, réponds-moi, car je suis malheureux et indigent. Garde mon âme, car je suis pieux. Mon Dieu, sauve ton serviteur, qui se confie en toi. Aie pitié de moi, Seigneur, car je crie à toi tout le jour. Réjouis l'âme de ton serviteur, car c'est vers toi, Seigneur, que j'élève mon âme. Car toi, Seigneur, tu es bon, prompt à pardonner, riche en bonté, pour tous ceux qui t'invoquent. Éternel, prête l'oreille à ma prière, sois attentif à la voix de mes supplications. Je t'invoque au jour de ma détresse, car tu m'exauces. Nul n'est comme toi parmi les dieux, Seigneur, et rien ne ressemble à tes œuvres. Toutes les nations que tu as faites viendront, elles se prosterneront devant toi, Seigneur, et elles glorifieront ton nom. Car tu es grand, et tu fais des merveilles. Toi seul, tu es Dieu. Son fondement est sur les montagnes saintes. Des choses glorieuses sont dites de toi, ville de Dieu.
Je proclame l'Égypte et Babylone parmi ceux qui me connaissent. Voici le pays des Philistins, Tyr et l'Éthiopie. C'est dans Sion qu'ils sont nés. Et de Sion il est dit, tous y sont nés, et c'est le Très-Haut qui l'a fermi. L'Éternel compte en inscrivant les peuples, c'est là qu'ils sont nés. Et tous ceux qui chantent et qui dansent s'écrient, toutes mes sources sont en toi. Incline ton oreille, Éternel, réponds-moi, car je suis malheureux et indigent. Garde mon âme, car je suis pieux. Mon Dieu, sauve ton serviteur, qui se confie en toi. Aie pitié de moi, Seigneur, car je crie à toi tout le jour. Réjouis l'âme de ton serviteur, car c'est vers toi, Seigneur, que j'élève mon âme. Car toi, Seigneur, tu es bon, prompt à pardonner, riche en bonté pour tous ceux qui t'invoquent. Éternel, prête l'oreille à ma prière, sois attentif à la voix de mes supplications. Je t'invoque au jour de ma détresse, car tu m'exauces. Nul n'est comme toi parmi les dieux, Seigneur, et rien ne ressemble à tes œuvres. Toutes les nations que tu as faites viendront, elles se prosterneront devant toi, Seigneur, et elles glorifieront ton nom. Car tu es grand, et tu fais des merveilles. Toi seul, tu es Dieu. Son fondement est sur les montagnes saintes. Des choses glorieuses sont dites de toi, ville de Dieu. Je proclame l'Égypte et Babylone parmi ceux qui me connaissent. Voici le pays des Philistins, Tyr et l'Éthiopie. C'est dans Sion qu'ils sont nés. Et de Sion il est dit, tous y sont nés, et c'est le Très-Haut qui l'a fermi. L'Éternel compte en inscrivant les peuples, c'est là qu'ils sont nés. Et tous ceux qui chantent et qui dansent s'écrient, toutes mes sources sont en toi. Quand le Seigneur ramena les captifs à Sion, nous étions, comme en rêve, alors notre bouche s'emplit de rire, et nos lèvres de chansons. Alors on disait parmi les nations, quelle merveille fait pour eux le Seigneur, quelle merveille le Seigneur fit pour nous. Nous étions en grande fête. Ramène, Seigneur, nos captifs, comme les torrents à désert, qui sème dans les larmes, moissonne dans la joie. Il s'en va en pleurant, il jette la semence, il s'en vient dans la joie, il rapporte les gerbes. Seigneur tout-puissant et plein de bonté, toi qui transformes nos captivités en liberté et nos larmes en source de joie, aujourd'hui, nous venons devant toi en famille. Tu vois nos souffrances, nos semailles dans la douleur, nos nuits d'épreuve et nos jours d'inquiétude. Mais nous croyons que tu es fidèle et que chaque semence déposée avec peine sera relevée dans l'espérance et la bénédiction. Seigneur, rends à nos familles la joie véritable, ramène la paix dans nos maisons, libère ceux qui sont liés par les chaînes du péché et fais de nous un peuple de louanges et de témoignages. Nous voulons marcher avec confiance, même dans les larmes, car nous savons qu'avec toi, la moisson sera abondante et la fête éclatera dans nos vies. Quelle merveille tu fais pour nous, Seigneur. Aujourd'hui, nous te bénissons et nous croyons que demain sera rempli de chants nouveaux. Jusqu'à quand, Éternel, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Jusqu'à quand aurai-je des soucis dans mon âme et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusqu'à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Éternel, mon Dieu. Donne la lumière à mes yeux, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « Je l'ai vaincu », et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans mon cœur, à cause de ton salut. Je chante à l'Éternel, car il m'a fait du bien. Jusqu'à quand, Éternel, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? C'est le psaume et le cri d'un cœur accablé par l'épreuve, qui ne voit plus la lumière au bout du tunnel. Le Seigneur exprime la douleur de celui qui se sent abandonné, oublié par Dieu. N'est-ce pas parfois notre expérience? Quand la maladie, les soucis financiers, les divisions familiales ou la solitude pèsent, nous pouvons avoir l'impression que Dieu nous laisse seuls. Mais ce psaume nous enseigne une leçon précieuse. La prière est un pont entre la souffrance et la confiance. Le psalmiste commence dans les larmes, mais il termine dans la louange. Cela veut dire que la vraie prière n'est pas un simple exutoire, mais un chemin de transformation intérieure. Quand nous osons déposer nos plaintes, nos frustrations, nos jusqu'à quand devant Dieu,
nous découvrons qu'il ne nous abandonne pas. Dans le silence même, son amour demeure, et c'est cette certitude qui change la lamentation en espérance. Comme un cerf altéré cherche l'eau vive,
Ainsi mon âme te cherche, toi, mon Dieu. Mon âme a soif de Dieu, le Dieu vivant. Quand pourrais-je m'avancer, paraître face à Dieu? Je n'ai d'autre pain que mes larmes. Le jour, la nuit, moi qui entends dire sans cesse: où est-il ton Dieu? Je me souviens, et mon âme déborde. En ce temps-là, je franchissais les portails. Je conduisais vers la maison de mon Dieu, la multitude en fête, parmi les cris de joie et les actions de grâce. Pourquoi te désoler, ô mon âme, et gémir sur moi? Espère en Dieu. De nouveau je rendrai grâce. Lie mon Sauveur et mon Dieu. Si mon âme se désole, je me souviens de toi, depuis les terres du Jourdain et de mon humble montagne. L'abîme, appelant l'abîme à la voix de tes cataractes, la masse de tes flots et de tes vagues, a passé sur moi. Au long du jour, le Seigneur m'envoie son amour, et la nuit, son chant est avec moi, prière au Dieu de ma vie. Je dirai à Dieu, mon rocher: pourquoi m'oublies-tu? Pourquoi vais-je assombri, pressé par l'ennemi, outragé par mes adversaires? Je suis meurtri jusqu'aux os, moi qui entends dire tout le jour: où est-il ton Dieu? Pourquoi te désoler, ô mon âme, et gémir sur moi? Espère en Dieu. De nouveau je rendrai grâce, il est mon Sauveur et mon Dieu. Seigneur Tout-Puissant, comme le cerf altéré soupire après l'eau vive, ainsi mon âme soupire après toi. Dans mes larmes et mes épreuves, je t'invoque. Même lorsque mes ennemis disent: où est ton Dieu? Éveille en moi la confiance, ô Dieu vivant, et fais jaillir dans mon cœur la source d'espérance. Que mes faiblesses deviennent des chants de louange, et que mes tristesses se transforment en victoire. Sois ma lumière dans la nuit, ma paix dans la tempête, mon Sauveur et mon rocher éternel. Amen. Dieu, mon âme a soif de Dieu, le Dieu vivant. Quand pourrais-je m'avancer, paraître face à Dieu? Je n'ai d'autre pain que mes larmes. Le jour, la nuit, moi qui entends dire sans cesse: où est-il ton Dieu? Je me souviens, et mon âme déborde. En ce temps-là, je franchissais les portails. Je conduisais vers la maison de mon Dieu, la multitude en fête, parmi les cris de joie et les actions de grâce. Pourquoi te désoler, ô mon âme, et gémir sur moi? Espère en Dieu. De nouveau je rendrai grâce. Lie mon Sauveur et mon Dieu. Si mon âme se désole, je me souviens de toi, depuis les terres du Jourdain et de mon humble montagne. L'abîme, appelant l'abîme à la voix de tes cataractes, la masse de tes flots et de tes vagues, a passé sur moi. Au long du jour, le Seigneur m'envoie son amour, et la nuit, son chant est avec moi, prière au Dieu de ma vie. Je dirai à Dieu, mon rocher: pourquoi m'oublies-tu? Pourquoi vais-je assombri, pressé par l'ennemi, outragé par mes adversaires? Je suis meurtri jusqu'aux os, moi qui entends dire tout le jour: où est-il ton Dieu? Pourquoi te désoler, ô mon âme, et gémir sur moi? Espère en Dieu. De nouveau je rendrai grâce, il est mon Sauveur et mon Dieu. Seigneur Tout-Puissant, comme le cerf altéré soupire après l'eau vive, ainsi mon âme soupire après toi. Dans mes larmes et mes épreuves, je t'invoque. Même lorsque mes ennemis disent: où est ton Dieu? Éveille en moi la confiance, ô Dieu vivant, et fais jaillir dans mon cœur la source d'espérance. Que mes faiblesses deviennent des chants de louange, et que mes tristesses se transforment en victoire. Sois ma lumière dans la nuit, ma paix dans la tempête, mon Sauveur et mon rocher éternel. Amen. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles, il restaure mon âme, il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête, et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel, jusqu'à la fin de mes jours. Comme un cerf altéré cherche l'eau vive, ainsi mon âme te cherche, toi, mon Dieu. Mon âme a soif de Dieu, le Dieu vivant. Quand pourrais-je m'avancer, paraître face à Dieu? Je n'ai d'autre pain que mes larmes. Le jour, la nuit, moi qui entends dire sans cesse: où est-il ton Dieu?
Je me souviens, et mon âme déborde. En ce temps-là, je franchissais les portails. Je conduisais vers la maison de mon Dieu, la multitude en fête, parmi les cris de joie et les actions de grâce. Pourquoi te désoler, ô mon âme, et gémir sur moi? Espère en Dieu. De nouveau je rendrai grâce. Lui est mon Sauveur et mon Dieu. Si mon âme se désole, je me souviens de toi, depuis les terres du Jourdain et de mon humble montagne. L'abîme, appelant l'abîme à la voix de tes cataractes, la masse de tes flots et de tes vagues, a passé sur moi. Au long du jour, le Seigneur m'envoie son amour, et la nuit, son chant est avec moi prière au Dieu de ma vie. Je dirai à Dieu, mon rocher, pourquoi m'oublies-tu? Pourquoi vais-je assombri, pressé par l'ennemi, outragé par mes adversaires? Je suis meurtri jusqu'aux os, moi qui entends dire tout le jour, où est-il ton Dieu? Pourquoi te désoler, ô mon âme, et gémir sur moi? Espère en Dieu. De nouveau je rendrai grâce, il est mon Sauveur et mon Dieu. Seigneur Tout-Puissant, comme le cerf altéré soupire après l'eau vive, ainsi mon âme soupire après toi. Dans mes larmes et mes épreuves, je t'invoque. Même lorsque mes ennemis disent « Où est ton Dieu ?» Éveille en moi la confiance, ô Dieu vivant, et fais jaillir dans mon cœur la source d'espérance. Que mes faiblesses deviennent des chants de louange, et que mes tristesses se transforment en victoire. Sois ma lumière dans la nuit, ma paix dans la tempête, mon Sauveur et mon rocher éternel. Amen. Dieu, mon âme a soif de Dieu, le Dieu vivant. Quand pourrais-je m'avancer, paraître face à Dieu? Je n'ai d'autre pain que mes larmes. Le jour, la nuit, moi qui entends dire sans cesse, où est-il ton Dieu? Je me souviens, et mon âme déborde. En ce temps-là, je franchissais les portails. Je conduisais vers la maison de mon Dieu, la multitude en fête, parmi les cris de joie et les actions de grâce. Pourquoi te désoler, ô mon âme, et gémir sur moi? Espère en Dieu. De nouveau je rendrai grâce. Lui est mon Sauveur et mon Dieu. Si mon âme se désole, je me souviens de toi, depuis les terres du Jourdain et de mon humble montagne. L'abîme, appelant l'abîme à la voix de tes cataractes, la masse de tes flots et de tes vagues, a passé sur moi. Au long du jour, le Seigneur m'envoie son amour, et la nuit, son chant est avec moi prière au Dieu de ma vie. Je dirai à Dieu, mon rocher, pourquoi m'oublies-tu? Pourquoi vais-je assombri, pressé par l'ennemi, outragé par mes adversaires? Je suis meurtri jusqu'aux os, moi qui entends dire tout le jour, où est-il ton Dieu? Pourquoi te désoler, ô mon âme, et gémir sur moi? Espère en Dieu. De nouveau je rendrai grâce, il est mon Sauveur et mon Dieu. Seigneur Tout-Puissant, comme le cerf altéré soupire après l'eau vive, ainsi mon âme soupire après toi. Dans mes larmes et mes épreuves, je t'invoque. Même lorsque mes ennemis disent « Où est ton Dieu ?» Éveille en moi la confiance, ô Dieu vivant, et fais jaillir dans mon cœur la source d'espérance. Que mes faiblesses deviennent des chants de louange, et que mes tristesses se transforment en victoire. Sois ma lumière dans la nuit, ma paix dans la tempête, mon Sauveur et mon rocher éternel. Amen. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles, il restaure mon âme, il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête, et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel, jusqu'à la fin de mes jours. Comme un cerf altéré cherche l'eau vive, ainsi mon âme te cherche, toi, mon Dieu. Mon âme a soif de Dieu, le Dieu vivant. Quand pourrais-je m'avancer, paraître face à Dieu? Je n'ai d'autre pain que mes larmes. Le jour, la nuit, moi qui entends dire sans cesse, où est-il ton Dieu? Je me souviens, et mon âme déborde. En ce temps-là, je franchissais les portails. Je conduisais vers la maison de mon Dieu, la multitude en fête, parmi les cris de joie et les actions de grâce. Pourquoi te désoler, ô mon âme, et gémir sur moi?
espère en Dieu. De nouveau je rendrai grâce, lui est mon Sauveur et mon Dieu. Si mon âme se désole, je me souviens de toi, depuis les terres du Jourdain et de mon humble montagne. L'abîme, appelant l'abîme à la voix de tes cataractes, la masse de tes flots et de tes vagues, a passé sur moi. Au long du jour, le Seigneur m'envoie son amour, et la nuit, son chant est avec moi prière au Dieu de ma vie. Je dirai à Dieu, mon rocher, pourquoi m'oublies-tu? Pourquoi vais-je assombri, pressé par l'ennemi, outragé par mes adversaires? Je suis meurtri jusqu'aux os, moi qui entends dire tout le jour, où est-il ton Dieu? Pourquoi te désoler, ô mon âme, et gémir sur moi? Espère en Dieu. De nouveau je rendrai grâce, il est mon Sauveur et mon Dieu. Seigneur Tout-Puissant, comme le cerf altéré soupire après l'eau vive, ainsi mon âme soupire après toi. Dans mes larmes et mes épreuves, je t'invoque. Même lorsque mes ennemis disent « Où est ton Dieu ?» Éveille en moi la confiance, ô Dieu vivant, et fais jaillir dans mon cœur la source d'espérance. Que mes faiblesses deviennent des chants de louange, et que mes tristesses se transforment en victoire. Sois ma lumière dans la nuit, ma paix dans la tempête, mon Sauveur et mon rocher éternel. Amen. Dieu, mon âme a soif de Dieu, le Dieu vivant. Quand pourrais-je m'avancer, paraître face à Dieu? Je n'ai d'autre pain que mes larmes. Le jour, la nuit, moi qui entends dire sans cesse, où est-il ton Dieu? Je me souviens, et mon âme déborde. En ce temps-là, je franchissais les portails. Je conduisais vers la maison de mon Dieu, la multitude en fête, parmi les cris de joie et les actions de grâce. Pourquoi te désoler, ô mon âme, et gémir sur moi? Espère en Dieu. De nouveau je rendrai grâce, lui est mon Sauveur et mon Dieu. Si mon âme se désole, je me souviens de toi, depuis les terres du Jourdain et de mon humble montagne. L'abîme, appelant l'abîme à la voix de tes cataractes, la masse de tes flots et de tes vagues, a passé sur moi. Au long du jour, le Seigneur m'envoie son amour, et la nuit, son chant est avec moi prière au Dieu de ma vie. Je dirai à Dieu, mon rocher, pourquoi m'oublies-tu? Pourquoi vais-je assombri, pressé par l'ennemi, outragé par mes adversaires? Je suis meurtri jusqu'aux os, moi qui entends dire tout le jour, où est-il ton Dieu? Pourquoi te désoler, ô mon âme, et gémir sur moi? Espère en Dieu. De nouveau je rendrai grâce, il est mon Sauveur et mon Dieu. Seigneur Tout-Puissant, comme le cerf altéré soupire après l'eau vive, ainsi mon âme soupire après toi. Dans mes larmes et mes épreuves, je t'invoque. Même lorsque mes ennemis disent « Où est ton Dieu ?» Éveille en moi la confiance, ô Dieu vivant, et fais jaillir dans mon cœur la source d'espérance. Que mes faiblesses deviennent des chants de louange, et que mes tristesses se transforment en victoire. Sois ma lumière dans la nuit, ma paix dans la tempête, mon Sauveur et mon rocher éternel. Amen. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles, il restaure mon âme, il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête, et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel, jusqu'à la fin de mes jours. Comme un cerf altéré cherche l'eau vive, ainsi mon âme te cherche, toi, mon Dieu. Mon âme a soif de Dieu, le Dieu vivant. Quand pourrais-je m'avancer, paraître face à Dieu? Je n'ai d'autre pain que mes larmes. Le jour, la nuit, moi qui entends dire sans cesse, où est-il ton Dieu? Je me souviens, et mon âme déborde. En ce temps-là, je franchissais les portails. Je conduisais vers la maison de mon Dieu, la multitude en fête, parmi les cris de joie et les actions de grâce. Pourquoi te désoler, ô mon âme, et gémir sur moi? Espère en Dieu. De nouveau je rendrai grâce, lui est mon Sauveur et mon Dieu. Si mon âme se désole, je me souviens de toi, depuis les terres du Jourdain et de mon humble montagne. L'abîme, appelant l'abîme à la voix de tes cataractes,
La masse de tes flots et de tes vagues a passé sur moi. Au long du jour, le Seigneur m'envoie son amour. Et la nuit, son chant est avec moi, prière au Dieu de ma vie. Je dirai à Dieu, mon rocher, pourquoi m'oublies-tu? Pourquoi vais-je assombri, pressé par l'ennemi, outragé par mes adversaires? Je suis meurtri jusqu'aux os, moi qui entends dire tout le jour, où est-il ton Dieu? Pourquoi te désoler, ô mon âme, et gémir sur moi? Espère en Dieu. De nouveau je rendrai grâce, il est mon sauveur et mon Dieu. Seigneur Tout-Puissant, comme le cerf altéré soupire après l'eau vive, ainsi mon âme soupire après toi. Dans mes larmes et mes épreuves, je t'invoque. Même lorsque mes ennemis disent « Où est ton Dieu ?» Éveille en moi la confiance, ô Dieu vivant, et fais jaillir dans mon cœur la source d'espérance. Que mes faiblesses deviennent des chants de louange, et que mes tristesses se transforment en victoire. Sois ma lumière dans la nuit, ma paix dans la tempête, mon sauveur et mon rocher éternel. Amen. Dieu, mon âme a soif de Dieu, le Dieu vivant. Quand pourrais-je m'avancer, paraître face à Dieu? Je n'ai d'autre pain que mes larmes. Le jour, la nuit, moi qui entends dire sans cesse, où est-il ton Dieu? Je me souviens, et mon âme déborde. En ce temps-là, je franchissais les portails. Je conduisais vers la maison de mon Dieu, la multitude en fête, parmi les cris de joie et les actions de grâce. Pourquoi te désoler, ô mon âme, et gémir sur moi? Espère en Dieu. De nouveau je rendrai grâce. Lui est mon sauveur et mon Dieu. Si mon âme se désole, je me souviens de toi, depuis les terres du Jourdain et de mon humble montagne. L'abîme, appelant l'abîme à la voix de tes cataractes, la masse de tes flots et de tes vagues a passé sur moi. Au long du jour, le Seigneur m'envoie son amour, et la nuit, son chant est avec moi, prière au Dieu de ma vie. Je dirai à Dieu, mon rocher, pourquoi m'oublies-tu? Pourquoi vais-je assombri, pressé par l'ennemi, outragé par mes adversaires? Je suis meurtri jusqu'aux os, moi qui entends dire tout le jour, où est-il ton Dieu? Pourquoi te désoler, ô mon âme, et gémir sur moi? Espère en Dieu. De nouveau je rendrai grâce, il est mon sauveur et mon Dieu. Seigneur Tout-Puissant, comme le cerf altéré soupire après l'eau vive, ainsi mon âme soupire après toi. Dans mes larmes et mes épreuves, je t'invoque. Même lorsque mes ennemis disent « Où est ton Dieu ?» Éveille en moi la confiance, ô Dieu vivant, et fais jaillir dans mon cœur la source d'espérance. Que mes faiblesses deviennent des chants de louange, et que mes tristesses se transforment en victoire. Sois ma lumière dans la nuit, ma paix dans la tempête, mon sauveur et mon rocher éternel. Amen. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles, il restaure mon âme, il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête, et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel, jusqu'à la fin de mes jours. Comme un cerf altéré cherche l'eau vive, ainsi mon âme te cherche, toi, mon Dieu. Mon âme a soif de Dieu, le Dieu vivant. Quand pourrais-je m'avancer, paraître face à Dieu? Je n'ai d'autre pain que mes larmes. Le jour, la nuit, moi qui entends dire sans cesse, où est-il ton Dieu? Je me souviens, et mon âme déborde. En ce temps-là, je franchissais les portails. Je conduisais vers la maison de mon Dieu, la multitude en fête, parmi les cris de joie et les actions de grâce. Pourquoi te désoler, ô mon âme, et gémir sur moi? Espère en Dieu. De nouveau je rendrai grâce. Lui est mon sauveur et mon Dieu. Si mon âme se désole, je me souviens de toi, depuis les terres du Jourdain et de mon humble montagne. L'abîme, appelant l'abîme à la voix de tes cataractes, la masse de tes flots et de tes vagues a passé sur moi. Au long du jour, le Seigneur m'envoie son amour, et la nuit, son chant est avec moi, prière au Dieu de ma vie. Je dirai à Dieu, mon rocher, pourquoi m'oublies-tu? Pourquoi vais-je assombri,
pressé par l'ennemi, outragé par mes adversaires, je suis meurtri jusqu'aux os, moi qui entends dire tout le jour, où est-il ton Dieu? Pourquoi te désoler, ô mon âme, et gémir sur moi? Espère en Dieu. De nouveau je rendrai grâce, il est mon Sauveur et mon Dieu. Seigneur Tout-Puissant, comme le cerf altéré soupire après l'eau vive, ainsi mon âme soupire après toi. Dans mes larmes et mes épreuves, je t'invoque. Même lorsque mes ennemis disent « Où est ton Dieu ?» Éveille en moi la confiance, ô Dieu vivant, et fais jaillir dans mon cœur la source d'espérance. Que mes faiblesses deviennent des chants de louange, et que mes tristesses se transforment en victoire. Sois ma lumière dans la nuit, ma paix dans la tempête, mon Sauveur et mon rocher éternel. Amen. Dieu, mon âme a soif de Dieu, le Dieu vivant. Quand pourrais-je m'avancer, paraître face à Dieu? Je n'ai d'autre pain que mes larmes. Le jour, la nuit, moi qui entends dire sans cesse, où est-il ton Dieu? Je me souviens, et mon âme déborde. En ce temps-là, je franchissais les portails. Je conduisais vers la maison de mon Dieu, la multitude en fête, parmi les cris de joie et les actions de grâce. Pourquoi te désoler, ô mon âme, et gémir sur moi? Espère en Dieu. De nouveau je rendrai grâce, lui est mon Sauveur et mon Dieu. Si mon âme se désole, je me souviens de toi, depuis les terres du Jourdain et de mon humble montagne. L'abîme, appelant l'abîme à la voix de tes cataractes, la masse de tes flots et de tes vagues, a passé sur moi. Au long du jour, le Seigneur m'envoie son amour, et la nuit, son chant est avec moi prière au Dieu de ma vie. Je dirai à Dieu, mon rocher, pourquoi m'oublies-tu? Pourquoi vais-je assombri, pressé par l'ennemi, outragé par mes adversaires? Je suis meurtri jusqu'aux os, moi qui entends dire tout le jour, où est-il ton Dieu? Pourquoi te désoler, ô mon âme, et gémir sur moi? Espère en Dieu. De nouveau je rendrai grâce, il est mon Sauveur et mon Dieu. Seigneur Tout-Puissant, comme le cerf altéré soupire après l'eau vive, ainsi mon âme soupire après toi. Dans mes larmes et mes épreuves, je t'invoque. Même lorsque mes ennemis disent « Où est ton Dieu ?» Éveille en moi la confiance, ô Dieu vivant, et fais jaillir dans mon cœur la source d'espérance. Que mes faiblesses deviennent des chants de louange, et que mes tristesses se transforment en victoire. Sois ma lumière dans la nuit, ma paix dans la tempête, mon Sauveur et mon rocher éternel. Amen. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles, il restaure mon âme, il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête, et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel, jusqu'à la fin de mes jours.
Incline ton oreille, Éternel, réponds-moi, car je suis malheureux et indigent. Garde mon âme, car je suis pieux. Mon Dieu, sauve ton serviteur, qui se confie en toi. Aie pitié de moi, Seigneur, car je crie à toi tout le jour. Réjouis l'âme de ton serviteur, car c'est vers toi, Seigneur, que j'élève mon âme. Car toi, Seigneur, tu es bon, prompt à pardonner, riche en bonté pour tous ceux qui t'invoquent. Éternel, prête l'oreille à ma prière, sois attentif à la voix de mes supplications. Je t'invoque au jour de ma détresse, car tu m'exauces. Nul n'est comme toi parmi les dieux, Seigneur, et rien ne ressemble à tes œuvres. Toutes les nations que tu as faites viendront, elles se prosterneront devant toi, Seigneur, et elles glorifieront ton nom. Car tu es grand, et tu fais des merveilles. Toi seul, tu es Dieu. Son fondement est sur les montagnes saintes. Des choses glorieuses sont dites de toi, ville de Dieu. Je proclame l'Égypte et Babylone parmi ceux qui me connaissent. Voici le pays des Philistins, Tyr et l'Éthiopie. C'est dans Sion qu'ils sont nés. Et de Sion il est dit, tous y sont nés, et c'est le Très-Haut qui l'a fermi. L'Éternel compte en inscrivant les peuples, c'est là qu'ils sont nés. Et tous ceux qui chantent et qui dansent s'écrient, toutes mes sources sont en toi. Incline ton oreille, Éternel, réponds-moi, car je suis malheureux et indigent. Garde mon âme, car je suis pieux. Mon Dieu, sauve ton serviteur, qui se confie en toi. Aie pitié de moi, Seigneur, car je crie à toi tout le jour. Réjouis l'âme de ton serviteur, car c'est vers toi, Seigneur, que j'élève mon âme. Car toi, Seigneur, tu es bon, prompt à pardonner, riche en bonté pour tous ceux qui t'invoquent. Éternel, prête l'oreille à ma prière, sois attentif à la voix de mes supplications. Je t'invoque au jour de ma détresse, car tu m'exauces. Nul n'est comme toi parmi les dieux, Seigneur, et rien ne ressemble à tes œuvres. Toutes les nations que tu as faites viendront, elles se prosterneront devant toi, Seigneur, et elles glorifieront ton nom. Car tu es grand, et tu fais des merveilles. Toi seul, tu es Dieu. Son fondement est sur les montagnes saintes. Des choses glorieuses sont dites de toi, ville de Dieu. Je proclame l'Égypte et Babylone parmi ceux qui me connaissent. Voici le pays des Philistins, Tyr et l'Éthiopie. C'est dans Sion qu'ils sont nés. Et de Sion il est dit, tous y sont nés, et c'est le Très-Haut qui l'a fermi. L'Éternel compte en inscrivant les peuples, c'est là qu'ils sont nés. Et tous ceux qui chantent et qui dansent s'écrient, toutes mes sources sont en toi. Quand le Seigneur ramena les captifs à Sion, nous étions comme en rêve. Alors notre bouche s'emplit de rire et nos lèvres de chansons. Alors on disait parmi les nations, quelle merveille fait pour eux le Seigneur. Quelle merveille le Seigneur fit pour nous. Nous étions en grande fête. Ramène, Seigneur, nos captifs comme les torrents à désert, qui sème dans les larmes, moissonne dans la joie. Il s'en va en pleurant, il jette la semence, il s'en vient dans la joie, il rapporte les gerbes. Seigneur tout-puissant et plein de bonté, toi qui transformes nos captivités en liberté et nos larmes en source de joie, aujourd'hui, nous venons devant toi en famille. Tu vois nos souffrances, nos semailles dans la douleur, nos nuits d'épreuve et nos jours d'inquiétude. Mais nous croyons que tu es fidèle et que chaque semence déposée avec peine sera relevée dans l'espérance et la bénédiction. Seigneur, rends à nos familles la joie véritable, ramène la paix dans nos maisons, libère ceux qui sont liés par les chaînes du péché et fais de nous un peuple de louanges et de témoignages. Nous voulons marcher avec confiance, même dans les larmes, car nous savons qu'avec toi, la moisson sera abondante et la fête éclatera dans nos vies. Quelle merveille tu fais pour nous, Seigneur. Aujourd'hui, nous te bénissons et nous croyons que demain sera rempli de chants nouveaux. Jusqu'à quand, Éternel, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Jusqu'à quand aurai-je des soucis dans mon âme et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusqu'à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Éternel, mon Dieu. Donne la lumière à mes yeux, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « Je l'ai vaincu ».
et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans mon cœur, à cause de ton salut. Je chante à l'Éternel, car il m'a fait du bien. Jusqu'à quand, Éternel, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Ce psaume est le cri d'un cœur accablé par l'épreuve, qui ne voit plus la lumière au bout du tunnel. Le Seigneur exprime la douleur de celui qui se sent abandonné, oublié par Dieu. N'est-ce pas parfois notre expérience? Quand la maladie, les soucis financiers, les divisions familiales ou la solitude pèsent, nous pouvons avoir l'impression que Dieu nous laisse seuls. Mais ce psaume nous enseigne une leçon précieuse. La prière est un pont entre la souffrance et la confiance. Le psalmiste commence dans les larmes, mais il termine dans la louange. Cela veut dire que la vraie prière n'est pas un simple exutoire, mais un chemin de transformation intérieure. Quand nous osons déposer nos plaintes, nos frustrations, nos jusqu'à quand devant Dieu, nous découvrons qu'il ne nous abandonne pas. Dans le silence même, son amour demeure, et c'est cette certitude qui change la lamentation en espérance. Incline ton oreille, Éternel, réponds-moi, car je suis malheureux et indigent. Garde mon âme, car je suis pieux. Mon Dieu, sauve ton serviteur, qui se confie en toi. Aie pitié de moi, Seigneur, car je crie à toi tout le jour. Réjouis l'âme de ton serviteur, car c'est vers toi, Seigneur, que j'élève mon âme. Car toi, Seigneur, tu es bon, prompt à pardonner, riche en bonté pour tous ceux qui t'invoquent. Éternel, prête l'oreille à ma prière, sois attentif à la voix de mes supplications. Je t'invoque au jour de ma détresse, car tu m'exauces. Nul n'est comme toi parmi les dieux, Seigneur, et rien ne ressemble à tes œuvres. Toutes les nations que tu as faites viendront, elles se prosterneront devant toi, Seigneur, et elles glorifieront ton nom. Car tu es grand, et tu fais des merveilles. Toi seul, tu es Dieu. Son fondement est sur les montagnes saintes. Des choses glorieuses sont dites de toi, ville de Dieu. Je proclame l'Égypte et Babylone parmi ceux qui me connaissent. Voici le pays des Philistins, Tyr et l'Éthiopie. C'est dans Sion qu'ils sont nés, et de Sion il est dit, tous y sont nés, et c'est le Très-Haut qui l'a fermi. L'Éternel compte en inscrivant les peuples, c'est là qu'ils sont nés. Et tous ceux qui chantent et qui dansent s'écrient, toutes mes sources sont en toi. Incline ton oreille, Éternel, réponds-moi, car je suis malheureux et indigent. Garde mon âme, car je suis pieux. Mon Dieu, sauve ton serviteur, qui se confie en toi. Aie pitié de moi, Seigneur, car je crie à toi tout le jour. Réjouis l'âme de ton serviteur, car c'est vers toi, Seigneur, que j'élève mon âme. Car toi, Seigneur, tu es bon, prompt à pardonner, riche en bonté pour tous ceux qui t'invoquent. Éternel, prête l'oreille à ma prière, sois attentif à la voix de mes supplications. Je t'invoque au jour de ma détresse, car tu m'exauces. Nul n'est comme toi parmi les dieux, Seigneur, et rien ne ressemble à tes œuvres. Toutes les nations que tu as faites viendront, elles se prosterneront devant toi, Seigneur, et elles glorifieront ton nom. Car tu es grand, et tu fais des merveilles. Toi seul, tu es Dieu. Son fondement est sur les montagnes saintes. Des choses glorieuses sont dites de toi, ville de Dieu. Je proclame l'Égypte et Babylone parmi ceux qui me connaissent. Voici le pays des Philistins, Tyr et l'Éthiopie. C'est dans Sion qu'ils sont nés. Et de Sion il est dit, tous y sont nés, et c'est le Très-Haut qui l'a fermi. L'Éternel compte en inscrivant les peuples, c'est là qu'ils sont nés. Et tous ceux qui chantent et qui dansent s'écrient, toutes mes sources sont en toi. Quand le Seigneur ramena les captifs à Sion, nous étions comme en rêve. Alors notre bouche s'emplit de rire et nos lèvres de chansons. Alors on disait parmi les nations, quelle merveille fait pour eux le Seigneur. Quelle merveille le Seigneur fit pour nous. Nous étions en grande fête. Ramène, Seigneur, nos captifs comme les torrents à désert qui sème dans les larmes, moissonne dans la joie. Il s'en va en pleurant, il jette la semence, il s'en vient dans la joie, il rapporte les gerbes. Seigneur tout-puissant et plein de bonté,
toi qui transformes nos captivités en liberté et nos larmes en source de joie. Aujourd'hui, nous venons devant toi en famille. Tu vois nos souffrances, nos semailles dans la douleur, nos nuits d'épreuve et nos jours d'inquiétude. Mais nous croyons que tu es fidèle et que chaque semence déposée avec peine sera relevée dans l'espérance et la bénédiction. Seigneur, rends à nos familles la joie véritable, ramène la paix dans nos maisons, libère ceux qui sont liés par les chaînes du péché et fais de nous un peuple de louanges et de témoignages. Nous voulons marcher avec confiance, même dans les larmes, car nous savons qu'avec toi, la moisson sera abondante et la fête éclatera dans nos vies. Quelle merveille tu fais pour nous, Seigneur. Aujourd'hui, nous te bénissons et nous croyons que demain sera rempli de chants nouveaux. Jusqu'à quand, Éternel, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Jusqu'à quand aurai-je des soucis dans mon âme et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusqu'à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Éternel, mon Dieu. Donne la lumière à mes yeux, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « Je l'ai vaincu », et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans mon cœur, à cause de ton salut. Je chante à l'Éternel, car il m'a fait du bien. Jusqu'à quand, Éternel, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Ce psaume est le cri d'un cœur accablé par l'épreuve, qui ne voit plus la lumière au bout du tunnel. Le Seigneur exprime la douleur de celui qui se sent abandonné, oublié par Dieu. N'est-ce pas parfois notre expérience? Quand la maladie, les soucis financiers, les divisions familiales ou la solitude pèsent, nous pouvons avoir l'impression que Dieu nous laisse seuls. Mais ce psaume nous enseigne une leçon précieuse. La prière est un pont entre la souffrance et la confiance. Le psalmiste commence dans les larmes, mais il termine dans la louange. Cela veut dire que la vraie prière n'est pas un simple exutoire, mais un chemin de transformation intérieure. Quand nous osons déposer nos plaintes, nos frustrations, nos jusqu'à quand devant Dieu, nous découvrons qu'il ne nous abandonne pas. Dans le silence même, son amour demeure, et c'est cette certitude qui change la lamentation en espérance. Incline ton oreille, Éternel, réponds-moi, car je suis malheureux et indigent. Garde mon âme, car je suis pieux. Mon Dieu, sauve ton serviteur, qui se confie en toi. Aie pitié de moi, Seigneur, car je crie à toi tout le jour. Réjouis l'âme de ton serviteur, car c'est vers toi, Seigneur, que j'élève mon âme. Car toi, Seigneur, tu es bon, prompt à pardonner, riche en bonté, pour tous ceux qui t'invoquent. Éternel, prête l'oreille à ma prière, sois attentif à la voix de mes supplications. Je t'invoque au jour de ma détresse, car tu m'exauces. Nul n'est comme toi parmi les dieux, Seigneur, et rien ne ressemble à tes œuvres. Toutes les nations que tu as faites viendront, elles se prosterneront devant toi, Seigneur, et elles glorifieront ton nom. Car tu es grand, et tu fais des merveilles. Toi seul, tu es Dieu. Son fondement est sur les montagnes saintes. Des choses glorieuses sont dites de toi, ville de Dieu. Je proclame l'Égypte et Babylone parmi ceux qui me connaissent. Voici le pays des Philistins, Tyr et l'Éthiopie. C'est dans Sion qu'ils sont nés. Et de Sion il est dit, tous y sont nés, et c'est le Très-Haut qui l'a fermi. L'Éternel compte en inscrivant les peuples, c'est là qu'ils sont nés. Et tous ceux qui chantent et qui dansent s'écrient, toutes mes sources sont en toi. Incline ton oreille, Éternel, réponds-moi, car je suis malheureux et indigent. Garde mon âme, car je suis pieux. Mon Dieu, sauve ton serviteur, qui se confie en toi. Aie pitié de moi, Seigneur, car je crie à toi tout le jour. Réjouis l'âme de ton serviteur, car c'est vers toi, Seigneur, que j'élève mon âme. Car toi, Seigneur, tu es bon, prompt à pardonner, riche en bonté, pour tous ceux qui t'invoquent. Éternel, prête l'oreille à ma prière, sois attentif à la voix de mes supplications. Je t'invoque au jour de ma détresse, car tu m'exauces. Nul n'est comme toi parmi les dieux, Seigneur, et rien ne ressemble à tes œuvres.
Toutes les nations que tu as faites viendront, elles se prosterneront devant toi, Seigneur, et elles glorifieront ton nom. Car tu es grand, et tu fais des merveilles. Toi seul, tu es Dieu. Son fondement est sur les montagnes saintes. Des choses glorieuses sont dites de toi, ville de Dieu. Je proclame l'Égypte et Babylone parmi ceux qui me connaissent. Voici le pays des Philistins, Tyr et l'Éthiopie. C'est dans Sion qu'ils sont nés. Et de Sion il est dit, tous y sont nés, et c'est le Très-Haut qui l'a fermi. L'Éternel compte en inscrivant les peuples, c'est là qu'ils sont nés. Et tous ceux qui chantent et qui dansent s'écrient, toutes mes sources sont en toi. Quand le Seigneur ramena les captifs à Sion, nous étions comme en rêve. Alors notre bouche s'emplit de rire et nos lèvres de chansons. Alors on disait parmi les nations, quelle merveille fait pour eux le Seigneur. Quelle merveille le Seigneur fit pour nous. Nous étions en grande fête. Ramène, Seigneur, nos captifs, comme les torrents à désert, qui sèment dans les larmes, moissonne dans la joie. Il s'en va en pleurant, il jette la semence, il s'en vient dans la joie, il rapporte les gerbes. Seigneur tout-puissant et plein de bonté, toi qui transformes nos captivités en liberté, et nos larmes en source de joie, aujourd'hui, nous venons devant toi en famille. Tu vois nos souffrances, nos semailles dans la douleur, nos nuits d'épreuve et nos jours d'inquiétude. Mais nous croyons que tu es fidèle et que chaque semence déposée avec peine sera relevée dans l'espérance et la bénédiction. Seigneur, rends à nos familles la joie véritable, ramène la paix dans nos maisons, libère ceux qui sont liés par les chaînes du péché et fais de nous un peuple de louanges et de témoignages. Nous voulons marcher avec confiance, même dans les larmes, car nous savons qu'avec toi, la moisson sera abondante et la fête éclatera dans nos vies. Quelle merveille tu fais pour nous, Seigneur. Aujourd'hui, nous te bénissons et nous croyons que demain sera rempli de chants nouveaux. Jusqu'à quand, Éternel, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Jusqu'à quand aurai-je des soucis dans mon âme et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusqu'à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Éternel, mon Dieu. Donne la lumière à mes yeux, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « Je l'ai vaincu », et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans mon cœur, à cause de ton salut. Je chante à l'Éternel, car il m'a fait du bien. Jusqu'à quand, Éternel, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? C'est le psaume et le cri d'un cœur accablé par l'épreuve, qui ne voit plus la lumière au bout du tunnel. Le Seigneur exprime la douleur de celui qui se sent abandonné, oublié par Dieu. N'est-ce pas parfois notre expérience? Quand la maladie, les soucis financiers, les divisions familiales ou la solitude pèsent, nous pouvons avoir l'impression que Dieu nous laisse seuls. Mais ce psaume nous enseigne une leçon précieuse. La prière est un pont entre la souffrance et la confiance. Le psalmiste commence dans les larmes, mais il termine dans la louange. Cela veut dire que la vraie prière n'est pas un simple exutoire, mais un chemin de transformation intérieure. Quand nous osons déposer nos plaintes, nos frustrations, nos jusqu'à quand devant Dieu, nous découvrons qu'il ne nous abandonne pas. Dans le silence même, son amour demeure, et c'est cette certitude qui change la lamentation en espérance.